Stadt der Toten. Okay, I take it back. That was too close. And yet, quite well done. Perhaps you are not so terrible at this as I initially suspected. Oh, you're making me blush. Jetzt mich da? Also, du mich da. Climb up. Toll. Künstlerpech. You're making me blush. Ja, Mann, wie geht die schneller? Climb up. Be safe. Ja gut, herum bin ich eh. Come in. Ja, loss mich noch. Kim, are you there? Come on, you crazy sociopath. Answer me. Ah, guess not. All this rock must be killing the signal. Gotta get higher and see if we can raise her. Ist die Stadt der Toten? What's their acid stings? Eine besessene Feuerfliege. Ja. Trifft die gut, dass die da ist. Und die stecken ein bisschen mehr ein. So, da ist. Der ist rennfähig. Alle Kugeln. Scheiße, muss das sein? Oh Gott, steht auch noch. This place is more decrepit than my third wife's mother. Oh, just experience. Ja, und? Da oben? Wenn ich grad ein bisschen kurbeln. Oh Gott, auf Zeit schön. Die blöde Sau. Bitte. What happened? Did you see enemies down there? Did you see ancient treasure and you left? Toll, der Scheißdreck von vorn. Da hab ich diese depperte Kugel abgedroschen. Was muss mir die aufs Hirn fallen? My third wife's mother. Oh, just So, man kann ja nicht sprinten. Pass auf, das Tor da oben, da muss ich schnell sein. Toll. Focus. Profis. Oida. Wie schaut denn aus? Ein oder außer? Ach so, is noch do drin. Pass auf. 8000. Mehr Mana? Her damit. Holzwing. Oh, crap. The Juggernaut of Chabtan. Der Moloch. These brutes are slow, but capable of great viciousness. Wie schaut's mit dem aus? Hat er gute Laune? Schaut nicht so aus. Ja, gut einmal. Immer Freunde sein? Nee, oder? So was kennt der nicht. Ja gut, der Schnellste is er nicht. Und der Klügste aa nicht. Aber einer von den lästigen Sorten. Oh Gott, der steht gut ein. Ja, Leute, da müssen wir ein bisschen mit Taktik spielen. Moment, so weit bin ich noch nicht. Ja, gut einmal, wie schaut's denn aus? Da sind wir. Da, komm da. Ein großer Möwe dort. Ja, Tiger, komm mal da. Er hat ihn, oh. Ein Helm aber gehaut. Kann ein bisschen durchlüften. Ja, so mehr, der will die Deiwi. Ein Wüterich. Aber gleich hat er's hinter sich. Jetzt aber. Was ist denn los? Der ist gesünder. Dort is die langsam. Ja, so mehr. Nicht richtig. Abreißen dut es aa net, gell? Die meistens. Pass uff, scheiß druff. Krieg ich so aa klar. Ich rasier schon den Schädel. Weg das. Energie und Mana. Do noch was, du. Ja, toll. Careful, the path here is treacherous. Energie brauch ich nämlich kani. Ja, hab die Ehre. Du scheiß Käfer. Let's turn up the heat! Was soll ich do, hä? Der gibt ja aa net uff. Der fix. Diese Kakerlaken, du. Hilft aber. Ja, pass uff. Do geht was. 9000. Nimm dies hier. Mana brauch ich. I think this is the way out. Tranquilizer beam to aquatic organisms by Alpha is resisting testing. Ich glaub, do sollt ma noch e bissel hängen bleiben. Specimen research potential has They've captured the avatar of Chaac, god of rain. Okay, great. So we can go ahead and skip this. Der Gott des Regens. Oh. No, it contains the water aspect. You must retrieve it. There, see, the aspect lies behind the creature's eye.